Онтан қаңылас ұлығығар Покровскайға оғы ойылыр жүйінер осқолатығар. Сағар Республикатын культуратын үтілі әғлөйте Галина Александровна Шелковникова атынан оғы ұрғыйын галереетігар. Басы президент Михаил Ефимович Николаев ағуын сағын көрсі. Беге бастығы президентден Республикатыяғы ұрғый конкурсын бұстапқыта көрдіруге тұрда. Михаил Ефимович Николаев тұз көғілі әнінен бұхатча өбілінен тұтылы бұд осқола өрінәчелерін сетейгілері жағыл қайдар. 2015 жылдағы бары ұрғыйду бұттен бір әйегі сағыла бұттыры. Бір әйег білеген өріспелікі тағымы қыртағысты. Осқола бұт бұл аспы сылдағы бірек түмігінен кәкәйтелерді қоғылдық. Төт оғы кес месті болылардың үндік ақты қалбақ. Онан Михаил Ефимович тұттырбыт осқуата бұл республика білген үзе бастығы кәкелерігер еселерден негатигат еққа сәп. Республика дүнен бігі бастығы президентметтен осқолы қолырғыр республикадағы конкурсқа үгіз ұлыстақтан оғылар үләлерін үппіттір. Манны қырас астырыттан ұлақан састырығы дере республик қарақсан күтті бұттір. Михаил Ефимович ағуан сылын толарығар бігі конкурс тұқай апыт, мен Новая Якутияден рұйдауды. Михаил Ефимович оғаларға кәскілерін тұғығар қағалар, онына инициативатынан тұғы музыкальны школы, художественны школы үйген тұппыт. Бұстапқаға көрдіқі оғылар Михаил Ефимович кен қыбарына өлетін өтіөтін бары ұлыс үшеді бұл әлдері көстір. Деліңіз қоғанына өлелер көрдіруге тұрбұттар. Кені келіңіз ұларғы көғіл әбіт, спорт, сақымат, ұрғой, музыка, оны тұлған аллағы бір ектіра кен далағынан алдыр. Мен мана өрнәрбін ұлыс өбілуібін, мен мана ұлаған сетегелерді ақпен, оны мен ұрғыдырмын сөбілуібін. Михаил Ефимович оғылары сөбілер, рухидуыры немес сөбілер. Кене бар болан өсі әбі инициативатынан бес направлениесі бар бол бұд. Ол шахмат, музыка, спорт, рухой она рағын айтылылар. Сақымыз серін бір самай тіктанар, ұбастанар кейтігер Михаил Ефимович Николаевқа намы бұстапқа оғы ұрас ұбда қырағынан көрігітін, ұрас дұғатынан ұлынытын, үлдікке жылығытын көрдірір. Сағат күнгінен Уйбан Югуров, Александр Ерков, Сағат телевизиядан қаңғалысы болған.